Engkén, Déwa? Dados ten kéjo titiang nyingakin beli. Napi sané bunter-bunter kalih nika beli? Duh, Déwa sing nawang. Nénten. Duh, sing ada lén tuah salak pondok. Ih, duh, dados alit pisan salak pondok beliné. Suud mememen di pasih. Raris sané si tengah nika napi ané ngetil-til. Megenek-genek, ganteng rabi. Déwa sing nawang, Déwa. Napi nika, Beli? Ané memuncuk. Patut. Sing ada lén tuah blimbing buluh, Déwa. Alit taler blimbing buluh, Beli. Yén mula dueg Déwa misi ngedén blimbing buluh dadi blimbing bangkok, Déwa. Ngoyo tadi. Ratu Tuaku. Paman. Mas lugra matur sisip. Gusti, Gusti. Lugra Ratu. Inggih, durus, durus, Ratu Dwagung Putra. Wih. Kentut, sudah. Cecampak ke Gusti. Ida Dwagung Putra. Udah, udah. Mungkin sudah di DPR, tadi meninggal gitu, Tut. Adi, Tut, Tut. Awah, paman ngomong beli gelah nih, Tut, Tut. Yang Tut itu sih mabuk nih, mabuk. Oh, gitu. Mirip buta, paman. Nika nyi Bang sing ngungkep. Mamitang lugra titiang Beli Agung. Terus demi. Ingat ki munyi perkidaan. Oke. Apa orang deh? Makanya. Ya, kau siap-siap, mulai ada kowe. Makanya cang bongorin, nak kéweh dadi pergi udah tawah-tawah cang biin. Miang, wah. Gini, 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 Nyan. Sesuai dengan perda yang berlaku. Mungkin, Dut. Nu anu ada di DPR. Hah? Ya. Dasa tiban mimpin sing kéné ngetor. Kalau ngadu kal dados raja sekan napi kuyu-kuyu. Aja kok jani gén. Mumpung rabin Palungguh dadi DPR, mangkin jeg wakil bupati juga. Dan, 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 Pak. Dan, dan, gén, jeg sing itu nah. Raja medane janji. Padahal cang mangku tadi. Padahal yo bos cang. Oh. Hei, dia menyinggung-nyinggung masalah pribadi. Mara ijazah cang medungul. Paman, paman, do paman pedih, do paman ngamul. Kok ora? Paman. Aduh. Boren. Aduh, do paman ngamul. Aduh, Dwagung Putra sampun. Sing trima ya. Aduh, sampun, Gusti. Winan, winan. Do paman. Ingat-ingat yadnya mara sesuatu yadnya. Lebih keras, Bé, lebih keras, lebih keras. Sakit terus. Men rabin beliné dija. Nggih, puniki rabin Palungguh Cokor I Déwa rauh rabin. Oh, né rabin beliné. Aduh. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Aslin nak luung. Luung. Mriki sira. Rabin Cokor Déwa. Paman cén, beli cén. Paman beli cén. Oh, cén ada benar. Ajak belajar. Paman. Yén kéné unduké. Nggih. Bung beli dadi raja. Beli kété, beli kété, beli kété. Beli kété. Dija kena lo di bungset nengah. Dua nang. Gitu, ya. Lah, jawaban jadi lemau. Né ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Dedara. Siap, siap. Nawak titiang niki sira ané uning niki sampun kénten penyinap sampun. Ulung, ulung, ulung. Penyinap sampun, Bu, niki? Sampun. Sampun. Berarti sampun puput di pura niki? Bagia sampun mabenam? Sampun. Men dados niki kiri, niki, niki kari. Apa? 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 Né bagia bulan. Bagia kiri berarti penyakit kanan. Kita aja orang kari kiri deh. Bagia kiri penyakit kanan. Ngajak, ngida bas ajum. Aja. Nak di krama sené, nak makejang nawang etika. Hah? Bisa raga nyatua, nak Déwa Ratu melah né dini. Man? Ngorang nggih sugra, Ibu sareng sami, bapak-bapak panglingsir, Gusti Suryan titiang ngampura, tiang ngadeg beduur. Ida dané kraman titiang niki ring sor malinggih pengerti naé. Men énjang. Perlu sing kéné bersikap. Kéné, kéné. Misi matimpuh ben jujuk bener. Naé. Naé. Majujuk buat kan biasa mending yang sakit entut kéné buat. Majujuk. Coba bengkung nih. Berarti bayun itu. Coba cici magentet. Makin. Eh, kau paman ya. Ini mau brengsek ki. Ini kene kanan, ini kiri, dan ini kiri. Apa nusuk cangé? Oh, masa tuh? Masa? Wah, berarti hidrolik nih hidup tuh. Sing, sing, sing. Hidrolik sing tuh. Mana apa? Sing bisa memunyi. Apa? Allah, Allah. Allah. Satu aja memunyi. Wéh. Inggih. Yén ci ngoto jajang biasa kedatang matone nah. Kedek, kedek aja. Aduh, jeneng. Boleh jani cang pun sing tepuk ci mejujuk. Mejujuk. Nah, kemuan mejujuk. Nah, coba cek. Nah, ida dané sareng sami Gusti Surya sané mendar niki cingak sarengé. Niki mau baptis apa pinten? Sombong san jelema. Nah, coba nyén nawang nak lagu sing nawang. Yih, apa nih? Cang ngecek baptis. Tuh, dia gua lawah, cek, cek. Sing, kéné coba pikir, apa ya gedé kembung. Iya, kejepit, kejepit. Oh, nih, nih. Nih, sekarang sami cingak, bapak-bapak, ibu-ibu nih. Kéngkén. Bosan semuanya. Apa? Gedé. Seumur hidup tombén can nepuk entut misi jeriji. Maksudnya kéngkén? Berarti kéné nya berjalan ya. Oh, coba dong. Oh, patuh. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Anjir, waduh. Lén bebungut limputan. Ci ngorta entut kuné magergaji. Iya, oh, jeriji. Oh, jeriji. Mangkin tiang ngecek jero nggih. Nah, ini malah. Ih, badong jeroné becik pisan. Oh, ini marah ya. Aduh, Om Swastiastu jero gedé. Yes, jero gedé, jero gedé. Oh, mangku. Di jumah cang adané jelék kéné jero gedé ada. Jero gedé. Jelema romon gedé désa. Ah, oyong perlu nang kesemeng kok kéné kan? Apa alih-alih jelemané? Sing cang alih kéné apa déné song kataké di jaya meluung yang kata kot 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 kot. Jero batis modifikasi batis. Watang. Oh, jelemané. Ais. Ais. Ais, oke, oke. Ya. Kenapa, sayang? Ini marah, ini marah cocok nih. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah nih. Ini marah cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit nih? Karena aku dilahirkan darimu, bangkung. Kenapa ada bangkung? Aku bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung, Bli? Hasil perbuatan daripada kau-kau ini. Itu lagi kau. Ih. Oh, jangan kau. Oh. Ini jelema lenga bedawa kau, itu kan tunggil aja dan aing. Oh, kita coba, coba. Ini. Dia nungging polos. Man? Agak romantis nih. Bli, kan kita mah kasar-kasar timpal Bli nih. Nih, nih, terutama bungut ini rengkah nih. Baru nengok cang bawa tuh. Entut misi jeriji. Entut misi jeriji. Ini besek nasi kat kloset. Batis modifikasi. Batis orang mesti modifikasi. Apa? Batis orang modifikasi. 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 So, sing orang modifikasi. Oh, bisa aja. Ayo, cuma itu nak kita jalan. Engkén. Jangan lo kayak dia jurusan. Coba ci dua ci naik. Nah. Rayu lo. Engkén cara. Baru ngerti ngajo dini ya lo. Engkén, engkén. Raga Lebong Magulara. Alas Medon Intara. Mahadau. Badannyané kadi badan céléng. Eh, lah sikat kloset pengilang itu masih bisa. Duh gending gitu, Bang. Oke. Rayu-rayu gending modern, Pak. Modern, terus. Iya. Pop, pop, pop. Pop, mana gendingnya tawang. Gending, gending, gending. Nah, gini-gini tuh, Bang, gending. Ini nih, gini ada. Ini, gini. Apa nih, gini, ini baru dah. Lanjut. Lampu yang ngalo. Eru. Sing kéto. Ampurayang lo. Beli sing nyidang mongkohin ilo. Coba kéné-kéné lénan. Dua kan. Eh, ada ngebit. Ngecen. Enggak. Siap, sangkur, siap, sangkur. Apa tuh? Saup, sangkol. Eh, kucing. Lu bakal bisa cangkerawan. Mana? Berarti saya menerangi. Gimana sih, Nawang? Nawang. Engken. Beli cara tadi ya. Bungkulannya jenik-jenik. Nah, ilo, lala, aku. Ini kenapa? Bisa magending karuan sih. Ané tawang, ané tawang. Lagu duét Dék Ulik tawang. Oh, ané baru. Ané aja Komang Widiana. Oh. Komang Ketut. Komang Bulan dah. Oh, ané kéngkén ya. Ijo, bulan sing kenal ni ibi, ngajana ngelola jogati. Apa, apa? Sing kéto, Ru. Dija bulané sing ngenah uli ibi, raja kangin kau, berjalané jogati. Rem, rem, rem. Curek-curek samantang. Woi. Woi. Anu biru dong. Lén lirikné. Curek-curek sebentar alang-alang boko-boko. Beli jani ngadep batak. Oke, nah, sebenarnya tawang aja lah mulainya. Ci nenem magending kudus beli no. Iya, anak, anak. Dukun, dukun. Tuh, beli jeg mekalepan dini. Ini nih, anak. Ida, Ida, Déwa Agung ayak medal dong, Déwa Ratu, beli tang. Urus, Mas. Oh. Iya, iya. Oyong, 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 oyong. Nika calonarang. Gajah Muda. Kéné, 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 coba, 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 coba. Latah. Brengsek Raja Muda. Agebog makancut. Betul, betul, Bli. Nek Raja Muda apa? Apa layangan jalan? Betul, betul, Bli. Nunas sugra mapidaweg titiang Ratu Déwa Agung Putra. Sanggup titiang anton prabawan Palungguh Cokor Déwa. Aduh. Rek, Déwa Agung. Sang kéné. Sang kéné, Raja Muda. Kéné. Medal sakadi samang, mabusana sarwa luwih. Inggih, Pak. Wiakti. Ngap titiang antoran prabawan Palungguh Cokor Déwa, yén dados durus mabusana Palungguh Cokor Déwa, sida titiang nampa nyuwun kadi pikasana. Inggih, durus, Ratu. Kawéntenan dina kadi mangkin. Sampun, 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 bisa. Yang, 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 bisa. Katon Ida Betara. Pamargin yadnya sampun mawuh-wuh pinaka yasa kirtinin sang muda. Punika sampun. Inggih. Tadi sapunika wénten malih. Maman. Maman. Apa Maman? Seduk, Déwa Agung ini seduk. Iya. Paman. Paman, gitu nah. Maman. Terus? Paman. Ya. Gargita anaké buka gelah mireng minakadi atur Paman. Yan di mone-mone kadi rasa dija buin ngalih gelah sebet. Banyak gelah makejang dini madan di gumi Keramas, Paman. Nak mula sing dadi bangkelin sing itu. Ané ditu, banyak gelah ané ditu. Iya. Setiap gelah ngagas mai ngelék begitu. Mirip berpikir kén lato-lato gelah. Paman. Iya. Ya. Né moné kadi rasa gelah ané madan dadi Sang Nata Ratu dini di jagat Keramas. Aduh. Mirip ada banyak gelah bani kelinggih gelah, Paman. Nénten wénten. Yan mula sing ada madan bani né ngudiang jujuk pareké. Iya. Bagus parekan. Eh, celik, tegak. Boleh celik, tegak. Iya, Ratu. Wane-wane di raja né. Mamitang lugra titiang beli agung. Ngudiang nyingi luan parekan. Minab beli nénten uning. Titiang wantah rabin beli. Ida Déwa Agung Istri rabin Palungguh Cokor Déwa. Titiang rabin beli. Wong bener di raja. Sampun kénten beli. Nah, kamuang daripada sing maang. Déwa. Titiang. Beli nak macanda, Mas. Beli nak pun nawang, Déwa rabin. Déwa lo né jani ada pangidih beli kén Déwa. Napi beli? Uling buin 15 tiban beli manganten ajak Déwa. Uling pidan sing taén beli ngorin. Patut pisan. Né jani ada dot édéng beli jak Déwa. Napi nika beli? Gisi lelanci. Kénten wau sayang ring Ida Yari. Romantis ta, Mén. Da Nyai Uyut yan sing ajak rapi. Inggih. Kemo Déwa. Kéwala dor. Sampun, sampun, ada sumping. Da cai ngwalék rabin gelah. Déwa. Titiang. Né jani buin 15 tiban, beli lakar ngorin kasujatian beli. Inggih napi? Tinggal, Déwa. Cingak. Apa ya, Kakak? 15 tiban bani nyekap apa ya? Mangkin, mangkin dumun beli. Mangkin, Déwa. Dados tengkeju titiang nyingahaken beli. Napi sané buntel-buntel kalih nika beli? Duh, Déwa sing ngawang. Nénten. Duh, sing ada lén tuah salak pondok. Nggih, Ratu. Dados alit pisan salak pondok beliné. Suud mememen di pasih. Raris sané si tengah nika napi ané ngedil-dil. Magenep-genep lah rabi. Déwa sing nawang to. Napi nika, Beli? Ané mamuncuk. Patut. Sing ada lén tuah blimbing buluh, Déwa. Alit talel blimbing buluh, Beli. Yan mula dueg Déwa ngisi ngedén blimbing buluh dadi blimbing bangkok, Déwa. Moyo nak limo, Déwa. Udah. Ya. Udah. Lah, blimbing buluh. Mangkin dumun beli. Mangkin. Itu dados praragaan beliné lunga ka jaba. Men pangabih beliné Paman Agung. Pangabih. Paman Agung dosen ada kena. Paman. Alih Paman Agung. Oke, siki. Paman Agung. Benar. Gusti Patih. Ledangang, ledangang menawi pepatih duwé kantun. Paman. Ini pun dipanjang. Paman Agung anak buka Paman. Inggih, durus. Oyong aja, oyong aja, nak ada gamelan. Sing ngalih perhatian ke, Ci. Gamelane sing bisa. Gamelane mau bisa, nak mau latihan. Inggih. Patih Agung, Patih Agung. Durus, Gusti. Enggal kadi ben mandi niki. Inggih, durusang, durusang, Gusti. Sampun kajantok saking Ida Déwa Agung. Gusti, durusang ngaturang ayah. Paman. Ratu Tuaku. Paman. Las lugra matur sisip. Paman matané sing irung. Bas makelo titiang magadang, magadangin karya ini. Yéh, mula kéto ragané madan ngayah, Paman. Rasa sesek tangkah titiang. Ulian kasép Paman tangkil ka gelah. Bas makeret. Ada. Tuh, kéngkén tuh bibih Paman. Kéngkén tuh. Nemé dados patih. Mun kéngkén. Méweh antuk makta kumis sareng. Mengganggu. Yén buat awak kéto kuris, Paman. Oh, dadi kisih kan? Tadi berubah dadi bojog. Lédangang rereh Pak Mudin jebos. Pak Mudin. Mongko nampah céléng. Jek kéto Paman rabin gelah. Né jani Paman ngidih gelah tulung. Tangkilan jani belin gelahé. Ida Iraka. Yé, belin gelahé né dini nyeneng. Tangkilan jani Paman. Bang ya, titiang. Pak, cerung tung tung. Belin gelah gamel. Beli, Beli Agung. Mamita geluk-geluk. Kéngkén tuh. Asam urat. Dadi mara latihan. Né belin gelahé. Sang Nata Ratu bareng ngajak gelah dini. Inggih patut pisan, Beli. Mangda mawibawa sapamedalan. Mai, mai, Beli. Medal anak lugra Ratu. Inggih, durus, durus, Ratu, Dua Agung Putra. Wih. Eh, kentut. Sudah. Ketampah ke Gusti. Ida Dua Agung Putra. Udah, udah. Mikir sudah di DPR, tadi mengigal gitu, tuh. Adi tutut. Awah, Paman ngomong belin gelah né tutut. Yén tut itu sih mabuk né nak mabuk. Oh, gitu. Mirip buta Paman Agung. Ya namanya teh rambut belin gelah sama pesan. Moné mawibawa, Ida Ratu. Bo tawang beli asana di Pregina. Melenang dadi DPR pang tawang tut. Adi ketampah ya, Gusti. Beli. Rakan gelah, eh. Kéné nyén beli rakan. Ida Dua Agung jongkrak dobel. Iya. Amitang lugra titiang. Ratu Dua Agung Putra, Palungguh Ratu saking jagat dija. Jongkrak dobel. Ngomong, ngomong apa jani, Dut? Ngomong apa jani? Jani gelah ngilih belin gelah. Inggih, punika nyi. Pang sing ngungkep. Mamitang lugra titiang Beli Agung. Terus temi. Ingat ki munyi perkidaan. Oke. Apa orang deh? Makanya. Eh, ya, kau siap-siap, mulih lah kowe. Makanya cang bongore nak kéweh dadi pergina do tawah-tawah cang biin. Eh, miang, wah. Gini, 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 Nyan. Sesuai dengan perda yang berlaku, Gendut. Nu ngambil udah di DPR. Hah? Ya. Dasa tiban mimpin sing kéné ngetor. Eh, sing maya kaul nih. Oh, maya kaul. Meken suwun uyaknya. Mangkin-mangkin dumun Beli Agung. Do nang lengek kéto ngomong. Mangkin ke jalan. Paman, Paman. Nyén nih, Paman. Né be pengumbahan montor. Vacuum cleaner yang mau nyedot-nyedot nih. Yén dados titiang uning. Dija beli polih bok beli. Paman sengak nih, Cen. Bo, nyak paling. Ah, dia nunas sira madué kepatutné aja mulih, Bos. Ah, Bo, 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 aja apa mulih lu, aduh, ngucap nih. Bo, tawang stres. Eh, bulan pitung dina, Bo, Bo, kelek nih. Niki, nak tut ke jadi niki kena tut. Gini. Ratu Dua Agung. Medal Palungguh Ratu kadi mangkin. Yén kapedados titiang nampa nuwun tel pawecanan Ratu. Menawi wénten titah ring para panjaké makejang, niki sampun sanget. Lurus, lurus. Lurus sama bawasan beli. Gini, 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 Paman Patih. Manut, Paroman ring puri. Oké. Puri dija? Puri. Puri Rahaja. Tawang ci pragina matok. Ci biar takon ci pagina puri, au, itu anu, boy. Baik, nggih, jani gelah kena, kena kayang melajah kemu ke pasraman. Palungguh Ratu kal dados raja seken napi kuyu-kuyu. Aja kok jani gén. Mumpung rabin Palungguh dadi DPR, mangkin jeg wakil bupati jua. Ten, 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 Pak. Ten, ten, kéngkén, jeg sing itu, nah. Raja medane janji. Padahal cang mangku nih, Ji. Padahal yo bos, cang. Kéné, Paman. Mengkéngkén, Dut. Jadi, aduh, kéné, Paman, mengkéngkén. Mengkéngkén ya, mengkéngkén, Paman, mengkéngkén, Dut, sih, kéngkén. Paman, Paman Patih, kéné. Ada ané sebatan gelah, Paman. Napi sungsut pikayun? Patuh cara di kedituané. Yén nglajah kan harus ada ijazah, Paman. Mengkéngkén. Ada sebatan gelah jani, Paman. Inggih. Besik patih gelahé sing ngelah ijazah, Paman. Nggih. Tunjel pidan, Paman. Bukan emosi. Waduh. Oh. Hei! Dia menyinggung-nyinggung masalah pribadi. Mara ijazah cang metunjel. Paman, Paman, do Paman pedih, do Paman ngamul. Kok ora, Paman? Aduh. Boren. Aduh, do Paman. Aduh, Déwa Agung Putra sampun. Sing trima ya, aduh, Agung sampun, Gusti. Winan, winan. Do, Paman. Inget-inget yadnya mara sesuatu yadnya. Lebih keras, Bé, lebih keras, lebih keras. Sakit terasa. Gitu, gitu ya, Paman. Men rabin beliné dija. Nggih, puniki rabin Palungguh Cokor I Déwa rauh rabin. Oh, né rabin beliné. Aduh. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Adi, adi kéné rabin gelah, Adi. Mirip. Nah, aslin nak luung. Luung. Nah, iki sira. Rabin Cokor Déwa. Paman cén, beli cén. Eh, Paman beli cén. Oh, cén pada benar. Ajak belajar. Paman, beli, beli. Sané mangkin titiang nunas ring ragan beliné, sapasira pacang pilih beli. Niki napi titiang? Eh, iki kena nyinyik kula dejang. Jadi bertanya gitu, Bang. Ilang, ilang nafsu. Itu barang nih, ho. Ya nanti bener dong, Kang Wong nih. Wah, ini aku kenapa aku ini? Siapa ini tanggung jawab? Eh, Adi. Aku yang kenapa? Aku yang kenapa? Kamu sudah. Yén kéné unduké. Nggih. Bung beli dadi raja. Bung beli dadi raja. Pertanyaan sing kéné, Adi. Oh, iya. Mimih, Adi kedas. Suwun. Suwun. Dot, dot, dot. Suwun, dot, suwun, dot. Dia nganggo wig benjolan. Bos, bos. Adi segala. Bos, bos. Wig, bos. Ini utang ini. Ini aduh. Ini ada bayar. Ah, ini kan lebih luwung nih. Mudang si Melem. Si Melem. Ngono iki. Beli gedé, beli gedé, beli gedé. Beli gedé. Eh, stop, stop. Beli gedé. Udah, udah, udah. Aku sudah tidak main-main lagi, beli gedé. Eh, dija kena lo di bungset kena. Tuanan. Gitu, gitu. Beli gedé. Eh, eh. Beli gedé, aku menagih janji. Kamu mengajak aku di ujung taman budaya itu, di hotel yang kecil sudah seket itu. Terus, kemudian, oh. Aku dicolek-colek jitku. Sama dia? Ya, sama. Ini siapa punya perbuatannya ini? Nah, ini jeruk. Beli, beli. Sing medaya dia. Ayo, dia. Ternyata lebih san beli ngelah nak luh kanti kuambok beli. Nen malu. Eh, ngoyo malu dah. Dompet cen nepuk beragina nyakit basah. Cang masih stres sebenarnya. Masih stres. Adi, nyak jeneng cicak kuluk packing gitu. Beli gedé. Ratu jani. Né kéngkén jani né? Yang jani tanggung jawab. Eh, ia matakon. Apa saut jani? Betelah munyi dia. Omo. Punapi Beli Agung? Sida dan sida nagih minakadi pikasat titiang, palungguh-palungguh, pada bertanggung jawab atas perbuatan titiang. Nah, ngudiang terus lagi bertanggung jawab. Né kudang bulan, Bu. Niki sampun beling niki. Bener beling kudang bulan? 40 tahun. Apa panaké? Gajah. Adi gajah? Ini temu lélé né. Itu bonglak né. Eh, suud, suud, suud. Eh, paspor né sing lagaé. Patut udah lagi aja. Duh, suud. Duh, suud, sing bayar né. Iya, bayar. Patut, ya. Men kéngkén paman dadi mencelep. Bén paman, paman. Belengar bengenah, nu sing paman. Beli kéngkén. Aku terbayang-bayang lengarmu. Ketika kamu memandangku, tidak kelihatan wajahmu, hanya lengar total. Eh, né nak gaul. Jani ba ngidang, rabin waktu ba ngidang menék masih. Nambah bekas. Oh, rabiné milu menék. Karena patut ke menék. Bo, udah pilih. Oh, udah batin artinya. Ah, jani angkala cara jani ngatur suksma, ring semeton makasami, ragane sing masih hidup peselantang, mapan apa buin mani nak matangi jam 5 suba. Pang polih makedekan, pang polih masih benyang kaya pang ngantuk, kanggo kanggoang. Kanggoang pamekas asiki ngaturang parama suksma, ajeng ring krama titiang sareng sami, pamekas prajuru sané sampun muputang yadnya. Betul. Kaping kalih sida lantas nagingin mangadi pikarsa, sampun sida dados detik, ya. Betul. Titiang saking Gelondong Mas, saur iki dumun sing ngatur ayah menawi enten iwang atur, lungsur agung pangampura. Titiang saking Gelondong Mas, titiang Dompel. Ya, sengap. Titiang, titiang Sablak. Taler niki Wiwit, ring Sekegong, makasami, sound system, makasami. Titiang ngatur suksma, sampun labda karya sajeroning yadnya malih pisan titiang mendep ngiring dapdapang makasami mamargi atah. Titiang serbangin lara antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Alon-alon.